Oke, pada kesempatan kali ini saya akan unboxing keyboard Keychron K2 versi 2. Tertera di sini ya. K2 RGB metal brown switch. Oke. Isi boxnya ya, box hitam, kartonnya bagus ya. Di awal ada quick user guide ini ya. Oke, ada plastik penutupnya. Ini terlihat Keychron K2 wireless mechanical keyboard designed by Keychron. Versi 2 memiliki dua level kaki ya. Ini buku manualnya. Ya, dalam beberapa bahasa. Lalu kita lihat apa ekstranya. Di sini ada beberapa keycaps. Baik, untuk memastikan bahwa ini adalah brown switch, saya akan letakkan keyboardnya di sini, lalu kita akan cabut salah satu keycaps di sini. Ya, tercabut dan kita lihat di sini adalah switch brown. Saya sekarang sudah mengubah keycaps dari layout Macintosh, yaitu tombol-tombol option dan command saya ganti dengan Windows dan Alt, tombol escape dan tombol lampu. Semua bisa dilakukan dengan mudah dengan ini keycap spoilernya. Yang penting sebenarnya adalah suara dan kenyamanan saat menggunakan keyboard ini. Yang dipilih adalah model switch Keychron brown, coklat ya, dan suaranya memang lebih lunak dibandingkan dengan switch warna biru, tapi tidak ada kesan clicky di sini. Saya akan coba demonstrasikan suaranya. Saya akan dekatkan mic-nya. Tidak terasa ada kesan klik, ada sedikit rasa bump, sedikit taktis, tahanan taktis sedikit, tapi tidak sekeras model switch warna biru. Ya, ini akan cocok untuk perkantoran atau tidak mau mengganggu rekan yang berada di sekitar karena suaranya tidak terlalu besar. Tapi memang pilihan untuk switch sangat tergantung pada orangnya masing-masing. Nah, di sebelah kiri di sini terlihat lebih jelas ada saklar di sini ya, dan dua buah saklar dan USB. Jadi saklar yang ini adalah untuk mengubah di posisi paling kanan ini adalah untuk kabel, lalu off, lalu Bluetooth. Yang ini adalah untuk mengubah layout Windows dan
Android di sebelah kiri dan layout macOS di sebelah kanan. Lalu ada lampu indikator warna hijau, ini menunjukkan baterai sudah terisi penuh. Model yang ini punya 4000 mAh dan satu kabel USB Type-C bisa dihubungkan ke sini. Oke, di bagian bawahnya ada kaki-kaki. Ada 2 tingkat karena ini model kedua, versi kedua dari Keychron K2 ya. Dan perbedaannya dengan Keychron K2 versi 1 adalah tombol caps lock-nya memiliki dedicated indikator warna merah. Terlepas dari itu, fisiknya kurang lebih sama. Nah, model yang ini adalah yang aluminium anodized, jadi sedikit lebih tebal dibandingkan yang versi plastik, tapi sangat kokoh, sangat mantap dipegang, tidak ada flek sama sekali. Dan karena ini juga model RGB, juga mendukung beberapa, ada 18 tepatnya dari model RGB. Saya akan matikan lampunya supaya bisa dilihat. Ya, modelnya bisa diganti dengan, model lampunya bisa diganti dengan menggunakan saklar lampu ini, sedangkan tingkat keterangannya bisa ditinggikan atau direndahkan dengan FN F6, ini paling tinggi, atau diredupkan FN F5 sampai posisi mati. 1, 2, 3, 4, ya seperti 4 atau 5 tingkat. Oke, saya akan coba ganti yang lain, yang putih seluruhnya. Bisa diganti juga warna yang diinginkan dengan FN panah kiri, panah kanan. Ya, untuk beberapa jenis model cahayanya. Ini yang efek breathing sepertinya. Efek bernapas ya. Ini efek per tombol. Ini efek rainbow kedap-kedip, bernapas dan ganti warna, ya rainbow garis-garis, ya apapun lah yang itu disebut. Oke, mungkin ada model yang menarik. Ini seperti lampu klip ya. Nah, ini efeknya kalau saya tekan terus warna bergarisnya satu baris. Nah, ini efek ripple sepertinya. Ya, ini juga. Ya, kurang lebih itu. Bisa dimatikan lagi dengan FN saklar lampu di sini. Oke. Jadi secara umum build quality-nya bagus, kenyamanan saat mengetik nyaman, baik sekali. Saya bisa mencapai 50 ppm. Dengan mudah, tidak ada kesulitan. Cuman ada satu kekurangan yang menurut saya sedikit mengganggu, adalah shift kanannya ini agak goyang wobble ya. Tidak sestabil shift kiri. Mungkin karena ini tidak ada stabilizer sebelah kanannya. Sedangkan tombol enter masih oke. Ya, layout Keychron K2 ini simple, compact ya, tapi tetap memberikan panah dedicated untuk atas, bawah, kiri, kanan. Jadi ini 75%, lewat 75% ada tombol page up, page down, home dan end. Dan menurut saya sangat sering sekali menggunakan tombol home dan end. Jadi kalau saya menggunakan layout 65% itu harus kombinasi FN, itu sepertinya agak memperlambat saya, meskipun sebenarnya itu kembali kepada kesukaan dan prioritas masing-masing. Untuk tombol media bisa diakses dengan menekan tombol FN, lalu di baris atas ini ada berbagai pilihan. Nah, termasuk yang saya suka adalah ini. Ini adalah menerangkan atau meredupkan lampu pada laptop. Sorry, bukan lampu. Maksud saya layar. Jadi keterangan layar bisa diatur di sini. Nah, ini untuk lampu dari keyboardnya sendiri, F5, F6.
Dan di FN F7, F8, F9 itu untuk multimedia. Rewind, play, pause, forward. Ini mute, ini volume down, ini volume up. Dan ini print screen sebenarnya. Dan di sini tombol del ini bisa berganti menjadi ins kalau ditekan Fn del. Dia menjadi fungsinya ins, tapi tidak ada di keycaps-nya. Ya, kurang lebih itu gambarannya. Yang terakhir mungkin adalah untuk pairing. Jadi kalau kabel sudah jelas, mudah ya. Ini yang saya gunakan modelnya sebenarnya adalah posisi pairing ke Bluetooth. Saya tidak merasakan jeda yang berarti, tapi untuk competitive gaming memang mungkin tidak cocok. Jadi di sini saya sudah mempairing nomor 1 ke laptop saya. Saya akan coba pairing nomor 2. Jadi saya tekan Fn, F2, saya tahan selama 4 detik. Dia akan pulsing, saya akan matikan lampunya di sini. Kelihatan pulsing, dia sedang menunggu. Lalu di perangkat Android atau laptop yang lain yang dibutuhkan, cukup cari Bluetooth yang diinginkan. Di sini saya ada Keychron K2. Keychron K2 ya. Available device, tinggal pairing. Ya, sudah terpair. Dan lampunya di sini sudah konstan. Nyala sebentar, mati. Menunjukkan dia sudah pairing. Dan kalau saya testing sudah bisa mengetik dengan aman. Di sini langsung saja baik, saya akan contohkan di sini. Kurang terlihat mungkin di layarnya. Sudah ada. Ini uji coba mengetik. Ya, terlihat ya. Saya ketik pakai handphone. Dan untuk mengganti ke Bluetooth yang lain cukup mudah. Saya tekan Fn lagi di sini. Saya nyalakan ini biar kelihatan. Itulah gunanya backlight. Ya, saya tekan Fn di sini. Fn dengan tombol yang 1, 2, atau 3. Saya sudah pairing dengan 1 dan 2. Kalau saya tekan Fn 1, lepas. Ya, kedip sebentar. Dan ini saya kembali ke posisi perangkat device yang pertama, yaitu ke laptop saya. Kalau saya tekan Fn 2, dia akan pindah ke perangkat yang kedua. Jadi sangat mudah untuk melakukan pairing. Nah, secara umum inilah review dari Keychron K2 versi 2 RGB aluminium bezel. Ya, sangat bagus. Ya, tapi tentu saja kembali kepada keputusan pribadi, karena memang dari sisi harga memang sepadan.